الحمد لله الذي جعل شهر رمضان شهر مبارك. في كل حديث صحيح رسول الله صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Sininna tomatoa malebbiki, saudara malebbiki, insya Allah rimasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, engkaki maddeppungeng ri lalenna iya onrong mabbarakkae, sikira-kira meloki pasilennerengngi pakkasiwiang sunna iya engkae bahkan menghampiri kata wajib, sangat dianjurkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ri tujunna uleng ramalangnge, iyanaritu sumpajang taraweta nasaba barajama matti, insyaallah. Makkutoparo pemeng, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Salawat nennia mappassalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi to nassare pammase nennia asalamakeng lino nennia ahera matti, insyaallah. Sininna tomatoa malebbiki, saudara malebbiki rimasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka riwaya makkeda Nabitta, "Atakum Ramadan syahru mubarak, fardullah azza wa jalla alaikum siyamuhu." Makkebettuangngi engkaku ummakku nakenna uleng ramalang, ku engka ummakku naruntu uleng ramalang. Iyanaritu syahru mubarak naseng Nabitta, uleng mabbarakka, fardullah azza wa jalla, engkai Puang Allah Ta'ala nawajikekki, alaikum siyamuhu, fada engka mappuasa. Maka di sini landasan kita berpuasa bulan Ramadan, akan tetapi detto iya manenna nakennaki kewajiban. Engka seddi golongan, bahkan engka beberapa golongan de nakenna kewajiban berpuasa, dan siapa-siapa itu. Insya Allah, iyanaro melo ubahas. Akan tetapi, terlebih daripada itu, engka parellu ubahas terkait tentang rukun nennia syara'na to mappuasa. Jadi parellu tapahang, Bapak Ibu sekalian, sisala tu ku makkedaki rukun, sisala tu tu makkedaki syara'. Aga pasisala ku makkedaki rukun, aga tu pasisala ku makkedaki syara'. Jadi ku makkedawi tauwe rukun, rukun sumpajang, rukun puasa, rukun sekke, engka maneng rukunna. Sininna ibadah engka maneng rukunna. Maka rukun itu kapan tidak terpenuhi, maka ibadah itu batal. Itu batal mutlak. Iyaro yasengnge rukun. Dan rukun itu terjadi ketika hendak sholat, hendak mappuasa, engka fa iyaro agagae. Nekia ku yasengnge syara', bettuan sebelum ilaksanakan iyaro ibadae, ipenuhi mettoni ro agagae, bangsana puasae. Maka ada beberapa syarat yang dikemukakan para ulama. Jadi ro syara'na to mappuasae engka fitu. Engka fitu, bahkan ada beberapa ulama itu mengutip ada sembilan syaratnya puasa. Yang pertama, to selleppa. Tege mala dasar tu fanritata makkeda nakenna kewajiban to sellengnge tau mappuasa, natuju ayat Quran surah Al-Baqarah. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. E sininna to mateppe'e. Bahkan nakaji to fanritata makkeda aga yasengnge amanu, ternyata iyaro amanu makkebettuangngi to selleng. Kutiba alaikumus siyam, engka riwajikeng mappuasa ri uleng ramalangnge. Kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Fada toha to riolota. Jadi, iyaro to riolota sebelum engkana Nabitta mappuasa memanna, maka seperti hal ibadah ini termasuk ibadah, termasuk ibadahna nabi-nabi maddiolo. Maka dalam hal ini riwajikeng ri seseta idi umma sellengnge. Yang kedua, ballega fa. Aga yasengnge ballega? Ku pendapa'na pangulutta Imam Syafi'i, acceri ku ballega menurut pendapa'na Imam Syafi'i, ku burane iyanaritu 12 umuru'na nakenna iwajikeng mappuasa. Jaji ro anri-anrikki, solo-solorekki engka umuru'na 12 lebbi, maka nakennani kewajiban ku pendapa'na pangulutta Imam Syafi'i. Tapi ri sesena ku makkunraie 9 taung. 9 taung ku pendapa'na pangulutta Imam Syafi'i. Nekia ulama kontemporer nauba iyaro pendapae, makkeda de, yang penting Purani macaripa makkunrai maka nakenna kewajiban mappuasa. Dan yang kedua, yang penting purani mimpi basa idi buranewe maka nakennani idi kewajiban untuk berpuasa. Tergantung makkeda tege umuru tege. Namo macoa asalkan nappa mimpi basa maka itu baru dikatakan balig. Maka di situ dalam hal ini ulama mengatakan maka dia wajib untuk berpuasa. Dan yang ketiga, iyanaritu berakal. To sehat, wedding pasisala makkeda, "Iye jae, iye deceng." Jadi makkuro maraga fale ustaz ku engka neneku ku bolae makkeda, "Bai molu ni." Engka ni dua taunna molu. Wajib ga mappuasa ustaz? De na wajib tu mammolu e. Iyaro molu ni kasi bettuanna de nulle pakessing farengngeranna. De nisseng makkeda te siagani, wenni ni ga, mele ni ga. De nisseng makkeda purana ga manre, purana de. Maka itu tidak dikenakan untuk wajib untuk berpuasa. Nekia ulama memberikan keringanan, makkeda tetap dia membayar fidyah. Aga yasengnge fidyah? Yasengnge fidyah bahasa Arab, makkebettuangngi denda. Maraga ukuranna yasengnge fidyah? Iyanaritu 0,92 gram. Cedde'pi na sikilo. Katakanlah 1 kilo. 1 kilo berre'. Nasaba iyaro makanan pokokta idi ku Indonesia adalah berre'. Jaji, ku engka tau mabbayar fidyah, carana makkamaja fidyah, siaga puasa natettang. Contoh, 30 essona natettang. Nasaba to molu, ya, melo makkamaja fidyah, Maka dia tiap harinya membayar fidyah dengan melalui memberikan makanan sebanyak 1 kilogram terhadap 1 kilo terhadap fakir miskin dan anak yatim piatu. Yalengngi esso-esso. Hari kedua kita berikan lagi untuk membayar fidyah. Makkoro batinto pakkamaja fidyah untuk menutupi daripada orang-orang yang tidak berakal lagi. Maka di situ, nekia tidak diwajibkan untuk mengqada. De' nawedding qada nasaba magi, karena dia tidak berakal dan tidak diwajibkan untuk mappuasa. Engka to biasa masalah makkeda, "Maraga fale ustaz, ku engka beneku mattampuni. Tapi de' nulle mappuasa, pokokna aruwa mani uleng. Umuru'na tampuna aruwa uleng." Natuju esso puasa makkeda, "Wedding ga de' nappuasa beneku ya ustaz?" Fakkutanana, dessermi rigaga, akan tetapi, walengngi dua pendapat, makkeda, ku iyatu mabbicara tole maki dua pendapat, engka pendapatna Imam Syafi'i, engka to pendapatna Imam Malik. Ku pendapatna Imam Syafi'i, tette'ki mappuasa. Iyaro to mattampu'e tette'ki mappuasa, nekia Akan tetapi dengan catatan, iyaro selamaki mappuasa, selama toki mattampu, de' nasolangi iyaro anrena bayie ku lalenna rahimta. Tomatoakku yang kiramasei Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, desse marigaga. Desse marigaga to mappuasa dengan catatan de' nasolangi iyaro bayi yang terkandung di dalam perut kita. Tapi ku pendapatna Imam Malik makkeda de', untuk mengambil jalan kehati-hatian, aja na to mappuasa, kita tetap wajib qada. Asalkan setelah melahirkan, maka qada puasanya. Berapa hari yang diqada, berapa hari juga yang terhitung. Contoh siuleng, 30 essona de' na to mappuasa, maka 30 hari juga yang kita akan qada, dan itu akan wajib. Tapi engka to masalah, tilingka mani je masalah. Magai engka inrekku puasaku wettunna taung lahu, tahun lalu, nekia de'pa wajai. Lettu iye ulengnge de'pa wajai, tamani ramalangnge. Maka engka tellu catatan nakenna iyaro to engkae natunda-tunda yasengnge waja untuk mappuasa. Yang pertama, madosa loppo iyaro tauwe nasaba magi engkana sifa'na untuk tunda-tunda makkedai, engka mo wettu. Sehingga najaming alena makkeda to mopa to pemeng. De'gaga seddi tau mulle jamingngi makkeda to mopa. Bahkan baja de'gaga mulle jaming makkeda to mopa baja. Namufa bicara yaseng de' to nulle jaming alena. Tapi aja sona, aja tona iya ulengngi. Jakka manalaka baja Puangnge, de'ni ga menre maccarama. Kemudian engka melo urampe Yang kedua, ri sesena to engka tunda-tunda puasae, iyanaritu dia tetap membayar qada. Dia tidak membayar qada, akan tetapi tidak dikategorikan double. Contoh, engka inrenna ye tahun lalu, itu sebanyak 3 hari, bisa dikatakan contoh 3 hari engka puasana fura laloe. De nawaja tellungesso, lettu makkekkue defa nawajai, maka itu tidak terhitung double, maka tetap dia menambah. Siaga qada ye wennie, bettuanna ye ulengnge, de napuasa to, maka itu ditambah. Tellungesso itambah ye ulengnge wekka siaga de napuasa, maka begitu lo juga qada yang harus dibayar. De nawedding makkeda engka inrekku tahun lalu itu 3 hari. Engka to inrekku ye ulengnge tellungesso, jaji ai, fasijama bawang tellungesso maneng nah. Itu tidak boleh, tetap ditambah tiga tambah tiga, tetap enneng. Maka itu tetap kita wajib untuk membayarnya. Makanya aja lalo tatunda-tundai yasengnge qada, maka itu bahaya. Makanya engka tellu puasa nawajikeng umma sellengnge. Dan itu dalam agama tetap itu wajib. Yang pertama, engka yasengnge puasa qada, iyanaro onna. Dan itu akan membayar. Yang kedua itu wajib. Dan kedua adalah puasa nazar. Aga yaseng puasa nazar? Nazar itu bahasa Arab, makkebettuangngi tinja. Contoh, ku puraka mangala sitong nasaba ku bernazar itu tette nateppu jumlana. Ku puraka mala aseku sitong, meloka maggere bembe, meloka syukuran. Tapi fakkutanana, maraga fale ku 990 kilogram, kurang sikilo na sitong. Kira-kira meloki ga maggere bembe? Meloka coba tanai ibu e. Bu, oh ibu, kira-kira ku puraki matinja makkedai meloka seddi maggere bembe ku genna aseku seddi tong. Tapi maraga fale ku de nagenna seddi tong, 990 kilo. Kurang sikilo ina seddi tong. Meloki maggere bembe, Bu. Engka na makkeda dena. Sedangkan tomatoa burane makkeda dena. Nasaba de nagenna. Makanya pappasenna Nabitta engka napuada makkeda, "Umat saya, sarankan kepada umatku," kata Rasulullah, "untuk tidak memperbanyak nasar." Nasaba iyaro nasarre melopa napessu sekke'na orang paranna ketika dia mencapai target. Bahaya. Desse barigaga to ma tinja, akan tetapi jangan terlalu banyak, kata Rasulullah. Maragani ku peristiwa makkarong. Maka dalam hal ini tetap kita wajib. Ku engka makkeda ku lulus anakku, ku sarjana ni matu anakku, meloka seddi mappuasa, maka itu adalah wajib hukumnya. De nawedding itunda. Makkeda maraga fale ku de nalulus, ku de nasarjana, makkeda de to mappuasa nasaba makkeda tinjaku, makkeda sarjana pa. Biasa makkekue. Maka dalam hal ini jangan terlalu perbanyak yasengnge tu matinja, mage itu bahaya. Nasaba mage kedudukannya nasar iyanaritu wajib ri seseta idi umma sellengnge. Dan yang ketiga, engka ritella yaseng puasa kafarah. Yaga yaseng puasa kafarah, yaro yaseng puasa kafarah adalah puasa yang melanggar. Nasaba engka aturanna agamae de nawedding sigessa makkunrai boroni, dalam hal ini adalah suami istri. Ku lalenna uleng ramalangnge ri tujunna tangassoe, de nawedding sigessa dalam hal ini berhubungan badan, maka uppanna berhubungan badan, maka itu tetap dikenakan peseng puasa kafarah. Siaga iyaro seng puasa kafarah? 2 uleng situru-turu. 2 bulan berturut-turut tetteki mappuasa. Engka nengka seddi sahaba makkeda, "Ya Rasulullah, puraka je sigessa beneku e." Maragani, magana po Nabitta, mappuasa ko 2 uleng. Makkedai, "De to je usanggu iya, ya Nabi. Surona Allah Ta'ala, de usanggu 2 uleng mappuasa." Aga sinasa Nabitta? Sedangkan siulengnge siladde toni, apalagi 2 uleng. Aga naseng Nabitta? Memerdekakan budak, bettuanna alleppessengngi iyaro buda'e. Iyaro buda'e tuli musuro-suro alleppessengngi, makkeda, "Iya'na degaga budakku ya Nabi." Aga naseng Nabitta? Engka koroma sikantong-kantongnge, abbagiangngi ku masyarakat kaminang kasi-asi. Makkeda, "Ya Rasulullah, ku lalenna iya kampongnge de diga co kasi-asi ka." Makkeda Rasulullah, "Ala manenni." Maka dalam hal ini puasa kafar itu bahaya sekali nasaba mage 2 uleng. Jawab pesan ri seseta idi Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, apperra-perra mokki nasaba mage sule mani bawang. Sebagai kesimpulan ri lalenna iya wettue, engkaki aja tacapa yasengnge mappuasa, nasaba puasae yasengnge manahan, akan tetapi mega pendapat ri tujunna aga yasengnge puasa, nekia insyaallah ulanjut si pembahasangnge wenni pemeng terkait tentang pemaknaan dari puasa itu. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum.